Yu we? Yu tok tru? Nogat. Yes. Em orait. Yu kolim mi taim mi kamap long haus. Mi stap wantaim Rosian. Rosian. Rosian! Bai! Oi, na olgeta lain i go we? Ol go long maket. Mi baim wanpela samting bilong yu. Tenkyu, Papa. O, yu orait o? Wanem yu holim mi olsem? O, sori, han bilong mi abrus. Em no fani. Yu no inap tasol yu wokim olsem long mi. Kisim deti peket loli bilong yu go. Ana, yu stap? Aiya, welkam. Yu stap orait? Mi orait, aiya, Mandra. Bebi Mandra tu. Mi kam long sekim meri blaus bilong mi. Em redi, mi redim pinis long tupela de i go pinis. Tenkyu, yu naispela ya. Ana, naispela ya. Yu mekim gut stret ya. Roslyn bin kam kisim ol meri blaus bilong em nau moning. Hamaspela? 12-pela. 12-pela? Planti tru ya. Em bilong singing grup bilong em, bai ol singsing long crusade. Aiya, pupu, ol i bisi long meri blaus na het bilong yu gat sua. One life. One life. Two life. Three life. One life. Ay, ay, one life. Rosan, mi baim wanpela samting bilong yu. Aiya, tenkyu, Dedi. Papa, yu save baim samting bilong em tumas. Em wanpela kain meri na yu save laikim em. Yu no save baim samting bilong mitla tu. Sonson, inap. O, em blackout o unit i pinis? Unit i pinis. Em ya, 20 kina ya, yu hariap, nogut supamaket i pas. Mara, bai mi kam wantaim yu. Papa, wanem mi go wantaim tupela? Yu stap na wokim skul bek bilong yu. Daddy! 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 Rosian, nupela garas bilong yu ya mekim yu luk nais ya. Ol meri long skul bai jeles long yu ya. Harim, yu no ken tru tokaut long wanem samting i wok long kamap namel long mitupela. Em i spesol na em i sikret. Sampela papa i save mekim olsem ol pikinini meri we ol laikim tumas. Na yu save mekim wankain pasin olsem long Mara? Nogat, laik bilong mi long em i no strong olsem laik bilong mi long yu. Mi lavim yu moa moa yet. Na olsem wanem long wanskul bilong mi Tania? Sapos papa bilong em gat strongpela laik long em, em bai mekim wankain long em olsem mi save mekim long yu. Harim, yu gutpela pikinini. Yu no ken tokim mama. Em spesol namel long mitupela. Bai mi baim nupela skul bek bilong yu neks wik. Good morning, class. Good morning. Thank you. Yupela ken sindaun nau. Tania, Rosen we? Em go long toilet. Wanem taim em bin go? Mitupela i bin kam insait pas na bihain em i go stret. Rosen, wanem deit bilong tude? Rosen? Rosen? Mi wok long wetim yu long bekim mi. Rosen, papa bilong yu ken stap wetim longpela taim. Skul orait? Yu lainim wanem tete? Nogat samting. Yu no ken tokim wanpela man long sikret bilong mitupela. Sapos yu tokaut, bai mi kilim yu na mama bilong yu. Apinun ol mangi. Dedi bilong yupela kam na em go pinis. Bai yumi lotu pastaim, bihain yumi kaikai. Na sista bilong yupela we? Em slip long rum stap. Rosen, kam na yumi lotu. Em sa waswas longpela taim tru. Em i no inap kam ausait hariap. Mi no save wanem samting i kamap long pikinini bilong mi. Pasin bilong en i senis olgeta. Em i no sa kaikai na lotu wantaim yumi. Em sa laik stap em yet. Oi, Dedi. Oi, Dedi. Yu go spoilim mi olsem. Mi deti. Oi, Dedi. Yu go wokim olsem long mi. Mi deti. Oi, Dedi. Yu go wokim olsem long mi. Mi deti. Baibel ves bilong yumi tete long moning i stap long Ephesians chapter 6 na ves 1. Mi laik bai yumi rit wantaim. Yupela redi? Yes. Children, one, two, three, read. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Thank you. Rosen, stand up. Yu wok long slip taim mipela i bin rit. Na nau mi laik yu ritim dispela ves yu yet. Children. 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 Statim gen, Rosen. Children. Children. Rausim han long maus bilong yu, Rosen. Wanem samting rong long yu? Mi no rong. Yu wanpela braitpela gel. Tasol yu no wok long wokim gut long skul nau. Yu save driman planti long klas. Na tu yu save krai klostu klostu. Yu no save bekim mi taim mi askim kwesten long yu. Sampela samting wok long bagarapim sindaun bilong yu. Mi laik helpim yu, Rosen. So mi no inap helpim yu sapos yu no tokaut long wanem samting wok long bagarapim sindaun bilong yu. Bipo taim mi askim kwesten, yu save putim han i go antap. Fes sumatin long putim han i go antap. So nau i no moa olsem. Gat sampela samting rong long haus? Sampela samting rong long papa mama bilong yu? Mi ken go toktok long papa mama bilong yu, sapos sampela samting i wok long rong long haus na bagarapim sindaun bilong yu. Rosen, sapos yu laik stori wantaim mi, yu no ken pret. Yu ken kam na stori wantaim mi long wanem samting wok long bagarapim sindaun bilong yu. Mi orait. I no gat wanpela samting i rong long haus. Rosen, yu pilim olsem wanem? Mi orait. Yu no sik? Nogat. Na wanem samting wokim yu traut? Dispela noodles meri bin givim long mi. Noodles bagarap? Nogat. Noodles wokim yu tingim sampela samting? Yes. Sampela samting we bin givim yu pen? Yes. Inap yu droim piksa bilong dispela samting? Em tupela man o tupela meri? Papa na mi. Papa i bin mekim sampela samting we i bin nogut long mi. Dispela samting bin kamap we? Em kamap insait long rum bilong mi. Na yu bin tokim mama tu? Nogat. Inap yu tokim mama? Nogat. Long wanem na yu no laik tokim mama? Papa i tok, dispela em sikret namel long mi na em. Na mi no ken tokim mama. Sapos mi tokim mama, em bai kilim mi na mama. Dispela samting em wok long wokim long yu, i no gutpela. Em wok long bagarapim yu tru. Oke, sapos yumi no wokim wanpela samting nau, em bai wok long bagarapim yu yet. Ol man we sa sexually abiusim ol pikinini, ol sa tokim ol olsem, ol i kilim ol sapos pikinini i tokaut long mama. Tasol em no bai wokim. Mi laik tokim mama, tasol mi no laik tokim em taim mipela stap long haus. Wanem samting i rong long Rosen? Pasin bilong em i senis olgeta. Bipo em bin meri bilong harim tok. Em no sa sem. Em sa toktok gut long olgeta manmeri. Tasol nau, em sa stap em yet, em no sa pilai wantaim ol narapela pikinini. Ol mak bilong en long skul i go daun. Em sa kros nating nating long ol brata na susa bilong en. Em no sa isi long dok, paitim nating nating. Em sa waswas longpela taim tru. Em no sa wok gut. Em sa sindaun em yet na driman. Mi no save wanem samting i rong long pikinini bilong mi. Apinun, Rudolf. Apinun. Rudolf, Rosen i senis olgeta insait long tupela yia. Mi no save wanem samting i mekim em senis olsem. Yu no ken wari. Em wok long gro ya. Planti senis i save kamap long ol pikinini taim ol i stap namel long 12 na 18 krismas. Em wok long bikpela nau, na em wok long kisim dispela kain belhat nating nating pasin bilong yu ya. Rudolf, mi no painim kros. Mi wok long toktok long gutpela bilong en. Tisa laik lukim mi long wanem? Mi no save. Em askim mi tasol long givim yu dispela pepa. Na plis, mama, no ken tru tokim papa long dispela leta. Mi na wanwok bilong mi i bin toktok wantaim pinis long ol stori bilong Rudolf yupela bin mekim kamapim. Yupela i bin laik mipela long viles kot bai ken helpim yupela long kisim kompensesen long Rudolf, bilong wanem, em i bin bagarapim skin bilong Rosen. Mitupela i sori olsem, village court em i no inap long harim dispela komplen, bilong wanem, village court em i no gat pawa long harim komplen bilong child abuse. Dispela em i tru. Ol man i save bagarapim skin bilong ol pikinini, long tok Inglis i tok child sex abuse, em i bikpela hevi tru. Na lo i tok ol bikpela kot tasol i ken skelim dispela kain hevi. Mitupela na wanwok bilong mi bai helpim yupela long karim dispela komplen bilong yupela i go long polis, na ol yet bai stretim pepa bilong go long bikpela kot. Na Rosian, em i orait? Em i no orait. Rudolf bagarapim pinis laip bilong en. Em gat gutpela het. Tasol nau, skul mak bilong en i go nogut olgeta. Sapos Rudolf em i peim kompensesen, em bai i stap yet long ples na bai i wok long bagarapim yet skin bilong Rosian. Harim! Dispela kain lain yumi no inap larim ol bai ol i peim kompensesen. Sapos em i go long kalabus, Rosian em bai i amamas na em bai i raun na em bai i kamap orait gen. I gat wanpela moa samting yumi ken wokim. Rosian em i nid long go long sampela kaunsela bilong welfea ofis na ol narapela lain i save helpim ol liklik pikinini. Morning, sir. Morning. How many? One, sir. Okay. Rudolf, Sammy. Yes, sir. Come aside. Kam go long gate. Bosman bai sekim yu pastaim. Raun insait. Rausim olgeta. Satu. Su. Antap nau. Nasal chain. Tri long. Ken rausim. Antap nau rausim. Yu kam insait long apinun na karim ol kain samting i kam insait, bai kam. Oke, sanap. Sanap gut. Em yu kam stap long banis kalabus nau. Hamas taim kot i givim long yu, em bai pinisim insait long banis. Fridom pinis. Kam go insait. Yu go insait, no ken bikhet. Harim tok bilong ol bosman. Insait ol tok i long wokim, yu mas harim na bihainim wokim. Inap taim bilong yu pinis, orait.